Sa Good Vibes, very long ang weekend kay man holiday buwas kag sa Lunes may plano na bala kamo. Ang pinakadako nga hotel sa Bacolod nagsugod na offer sa breakfast buffet nga open for walk-ins. Yari ang patilaw sang ilang nga pagkaon sa report ni Romeo Subaldo. Wala pa ka mo sa kalatuan sini nga long weekend, na-stress ka sa brownout. Ari ang pangpakalma, pangpabusog, pangpahappy sa bilog nga pamilya kag barkada. Nagsugod na ang breakfast buffet sa Namit, ang bago open nga restaurant sa Citadines, ang pinakadako nga hotel sa Bacolod City. May all-time favorite nga bacon, corned beef, may taste of Southeast Asian food pareho sang pad thai, may steamed tofu with pork, stuffed bitter gourd with soy caramel, nagkanilain nga veggies, pati na ang all-time Pinoy favorite nga veggies present man sa buffet table. Hindi madula ang dried squid kag syempre may egg station nga makapili ka sang luyag mo nga style sa pag-prepare sang egg for breakfast. Pasample pa lang ini sa main menu, nila nga pwede mo pilian. Hindi man madula ang pancakes, nagkanilain nga klase sang bread, noodles, pastries, fresh fruits, nuts kag madamo pa. Sunod sa kay Peter John Lumaad, ang Assistant Manager for Food and Beverage, ang Namit Filipino-Asian Fusion Restaurant. So the breakfast buffet sir is more on locally outsourced in hypermarket po. So we try to focus on the quality over quantity. So mainly sir, yung mga kung makikita nyo po sa spread natin is more on local ingredients. We try to promote the local businesses and farmers ganyan po for to achieve the sustainability po. Ang kape, specialty nila. Kung pala kape ka, ma-appreciate mo ang sabor sini. Speaking of local ingredients, may coffee saba, singkamas kag batuan nga juice. It's batuan juice, sir. Batuan juice. Yes po. Try, baby. Ikaw try. So you tell us, anong sabor? It's a little bit sour, ma'am. Yes, it's fresh batuan juice, ma'am. How does it taste? Medyo sour siya nga, medyo sweet. Yes, ma'am. Agaw-agaw. Gagawin namin Sweet siya. and sour. Naman. Ang Namit, ang isa lang sa 5 tanan ka mga resto sa Citadines. May fuego for fine dining with specialty wines and steak. May adlaw. Ang poolside resto nga pwede maka-order sa cocktails plus ang matahom nga view sa ilang nga poolside. May pureza. Ang lobby cafe kung diin matilawan ang specialty coffee sa hotel. Kag, Tamis, ang own bakery and pastry shop ka open 24/7. Anytime nga nag-crave ka for dessert, pwede ka diri. Kag, kadamo sa pilian nga freshly baked products nila. The culinary experience, the direction is it's more on focusing on sustainability. So that's why we promote yun nga po yung local businesses, local food, mga farmers. So we try to keep in touch with them. And then also yung balik naman po sa amin yun po yung sustainable food na pwede po namin makita lang dito sa hypermarket. Kung gusto nyo quick weekend getaway or wala sa plano nga bonding with family and friends or wala sang kuryente sa inyong lugar, magpakalma na sa ilang nga mga rooms. May 2-bedroom deluxe, ang 2-bedroom nga room with receiving and dining area. May kitchenette plus 2 comfort rooms kag may washing and drying machine. Ang first room ta is a king-size bed. Ang second room ta is a twin bed. So pila ka persons ma-accommodate? 4 persons. Yes. May washing machine pa siya. Oo. May washing machine kita, may kitchenette with 4 burners for the induction. Niyara man kita exhaust, may microwave kita, and then complete man ang aton, ma'am sir, ng mga kitchen amenities, cooking essentials naton, ari siya. Complete din siya. Yeah. Mayara man sang 1-bedroom deluxe, studio premier kag studio deluxe twin. May mga rooms nga overlooking sa pool area nga makadugang pagid sa imong relaxation. Ini ang pinakadako nga Citadine sa Southeast Asia.